Mor torfóttu zanar salam, Abu Ammar Jununi, ziba Ustad Haled, Romzanul Mubarok. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. 24 Breaking News group or bái aram asó, acá gorí anto ar sobbir mor clip an adir gorí bukol loiya. Mamu, fura gar hono ek kunor mazé zodi ekkán baluwara ot zodi hono ekkán oghotona goitte de óile, agat óiye de óile, hono ekkán duk faiye de óile, fura córilor mazé kiyó hóbor ó. Arkanor sorzobinor mazé, fura Arkanor mazé mesar hendilla. Kiyótto Mamra, Patorkilla, Sabtui, aró uicca uicca zera asé. Buijjó né? Eriyó cánti der hén hoódde yían dur noóibo. Buijjó niya? Mondu Busidongottún ar ekka hom óibo de. Kiyólla, añárar kiyótto Mamra Patorkillar iín fiñára sañgor dóil. Dólla halor fanittú fiñára sañg báci aiyé de hondilla gorí. Dola baniyóre. Alhamdulillah, añárar kiyótto Mamra Patorkillar ar Aikkafor maa boinain, baf báiyain ettefak. Toi híyanor zoriya añára Mondu Busidongore zeddúr gorí farer, héddur ítarar gorí no farer. Kintu hítarar uore yó laánot soler, duk soler. Dóilla bodóilla laán tán tará yó gorér, no gorér de héen no. Kiyólla hoódde óile, ziín Mog asé, ziín bezati asé Arkanor zobinot, iín añárar Islamor ducmon. Añára sirif Islam mani de híyanor hátore añárar zulum gorédde. Ar honó wajá no. Te yián óilde añárar sobse boro, de asé añárar ocánti. Te añárar Mondu Busidongor iín óilde manúic bec, kuñror dóga guwai fari, bagor moto hoóri no fari. Añára kuñror mesal, bagor mesal boni no fari. Arkanor zobinor modde ehóno Arkanor zobinor azatolla kurbani de, de mehénnot gorédde híin Mondu Busidong baade oinno zagat bec. Kiyólla? Mondu Busidongor híin ede asé tutún nutún. Buijjó né? Duk laibo hodúnottu, duk ladi ba añár loi sual goijjó. Duk kiyólla lagedde tuáñre buzái ditam. Arkanor sorzobinor kurbani de héçe. Monduttú háli giyé házaror uore de nise manúic. Buijjó niya? Fura Arkanore miliyóre borat goillé Mondu háli giyé eddók manúic. Hé Monduttú házar manúic. Kiyólla hoódde óile, añára Bangladecór bodhar loi foijjí, honó oghotona goitté, honó ekkán ocántir hálot óiye hoilé, añárar Mondu ola báiyain Bangladecór íkule zai fari, geram loi háñsuri fari, doriya loi háñsuri, de asé nize háte háñsuri zai fari ba honó or mikáttu zaiyóre thénge farai fari. Zaiyóre héçe fana loi fari Bangladecót. Te hétolla iín de asé gulam boni táa giyói. Gulamor sifot boni giyói. Sóngor tolor kurar moto. Te hétolla bóliyóre añárar Mondu manúcor hálot óilde héndilla. Kintu hínsa hékairot borai, iín añárar Mondu olattú bicí. Tóile elaka forok gorí ere hotá hoór hoódde óile, iín huá foredde hotá. Añára elaka forok gorí hotá nohoói, yián beggíne hoór, añárar murubbi ókkole hoór, añára yían hoói. Kintu añárar ek ek eriyar ek ek nozoriyare ezaháir gorídde. Dóilla bodhilla dipar, dóilla bodhilla part baniye yó añárar Mondur modde. No manoiyar bútore yó añárar Mondur modde. Kiyólla hoódde óile Bangladecór modde aiyóre bór goríyore Bangladec, Bangali loi miliyóre kuwotore banaitó sai. Kuwot banaitó sai. Héne ar zon loiyóre zuddó goittó sai. Ar zon loiyóre larái goittó sai. Ar zon loiyóre bagabot goittó sai. Na, añárar Mondu olar manúcor hálot endilla. Toi Arkanot añárar ocánti de, uánore añára bicí afsús gorí de, nizor dilore buzái no farí de, honnán hoitó gile, añára Ruáingga koum, amam ókkol, otometik Arkanor zobinor modde nizor zanore doiya, azadore soiya, kurbani doiya. Ziín part boinné, part boni ókkolor zoriya aam zanda, aam pablik ókkol age boçíbar rasta duwai no fa. Ikká hoilé uikká bazer, hikká hoilé ikká bazer, séte nete óigiyoi héçe. Nizor koumor ducmon, nizor nize fúrar. Ar no dóile, honó uggúa party, théng añçai no farer party to alhamdulillah, Arkanor azad goróiya. Héçe dul bazna bai bai ere asé, duniyar muúntu ekeralo gorér, añára Rohingya koumolla ham gorír hén hoi hoi ore hodún uwa. Tuáñra honó uggúa party zodi, mane ekkán nem re hétto zagai zodi nizor kontrolor modde rakíyore, daháita Rohingya koumore refugee kemor modde 10 bosór zalot diyore 50 bosór foijjonto uggúa morotfua no táito. Arkanor zobinor modde zan dibolla faraito. Aij foijjonto hé hamman honikka gorí no farór. Rohingya koum hondilla zaito? Añára zodi bana ekkán ek nemere zaga, 10 20gan fara ekkán nemere modde 20gan táke, 15gan táke, 22gan táke, héndilla ekkán ek nemere zaga zodi añárar Rohingyar hátiyaror partor zodi kobzar modde óito de, automatic refugee kemor nojuwan ókkol no táito de, 10 bosór loti 50 bosór foijjonto manúic. Yá baade baire bidecóttu házar házar manúic ókkol zaito Arkanor zobinor modde. Toi ek nemere fán zagaye kobza ká gorí no farer, ar de asé manúic ókka no zar. Hén hoódde óile hotá bicí nái. Añárar bútore part bicí de hétolla. Añárar bútore hékaret bicí. Murubbi kuwalaito sai bicí. Zar boitta te boçai de kabiliyotore kéyal gorí bicí. Aññí be hoói de yían hotá. Hén hoói de bicí. Hétolla ek nemere fán zaga foijjonto kontrol gorí no fare aijjó. Honó uggúa party ettefakor roconi banai no fare. No faribó, faribar honó roconi nái. Just ya zendilla asé héndillar modde eddúr be aññí acá goríyum. Zar party te táko, ezzonore ezzone attack no goró. Aam zandarore honókkan zodi honó partor maincé zodi giya goijjé dóile yíanore hé partor maincóttu action loi dahá foribó. Aññí goillé aññí, tuñí goillé tuñí. Héndilla halotor modde ham goillé faribó de, ek peletor modde aññí ham gorá hoóde yían mumkin nái. Dahá no zar koumor bútore. Héndilla ettefak banai faron no sógoi añárar ze murubbi ókkol asó, part ókkolor, freedom fighter ókkolor, ek part loi ek part no milo, ek part loi ek part one no goró, bogabot no goró, ducmon no goró, maramari no goró, zar zar party te ze zattú ze area modde zaire goittó mone hoó area modde zaibo. Aññí folana zagat zaiyum, aññí Mondu goríyum de, Mondu añár kontrolot. Busidongot aññí zaiyum de, Busidong añár kontrolot. Rasidong añár kontrolot. Ar oinno gun añár kontrolot. Ek ekzon ek ekkán borat gorí loi zobin age ki gorá foredde. Zobinore añárar kobzat ana foredde. Baade mone hoilé maramari dógoi, mone hoilé de asé haçahaçi dógoi. Yá pehcán zaibo. Ehón añárar zobinore ki gorá foredde? Ham gorá foredde. Te añára keéngorí ore de asé ek nemere fán zagaye kobza goijjum. Añára keéngorí de asé ettefakor roconi boniyum. Ezzonore ezzone hínsa hékairot. Aññí be bahadur, aññí be beça de tui ki? Hén hoói de. Hín cúri diya foribó. Tóile kamiyabor roconi óibo. Acá gorí hotá bout hoibar asé. Kintu anuni mikká maddólo lagibo hotá onoráttu añár hotá. E hoóidde motafe aññí befaida dekí. Acá gorí beadobi óile maf goríba. Wassalamu alaikum.